Tôn 96. Cenwch i'r arglwydd ganiad newydd. Cenwch i'r arglwydd yr holl ddaear. Cenwch i'r arglwydd, bendigwch ei enw. Cyhoeddwch o ddydd i ddydd a'i iachawdwriaeth ef. Datgenwch ymysg y genhedloedd ei ogoniant ef, ymhlith yr holl bobloedd a'i ryfeddodau. Canys mawr yw yr arglwydd, a chanmolodau iawn. Ofnadwy yw ei fe goruwch yr holl dduwiau. Canys holl dduwiau a bobloedd ydynt dilynod, ond yr arglwydd yn wnaeth y nefoedd. Gogoniant a harddwch sydd o'i flaen ef, nerth a hyfrydwch sydd yn ei gysegr. Tylwythau a bobl, roddwch i'r arglwydd, roddwch i'r arglwydd ogoniant a nerth. Roddwch i'r arglwydd ogoniant a'i enw. Digewch offrwm a deuwch i'w gynteddoedd. Addolwch yr arglwydd mewn prydferthwch santaiddrwydd, yr holl ddaear, ofnwch ger ei fron ef. Dywedwch ymysg y genhedloedd, yr arglwydd sydd yn teyrnasu, a'r byd a sicrhaodd efe, fel nad ysgogo, efe a farna y bobl yn uniawn. Llawenhaid y nefoedd, a gorfoledded y ddaear, ried y môr a'i gyflawnder. Gorfoledded y maes, a'r hyn oll y sydd ynddo, yn y holl brennau y coed a ganant, o flaen yr arglwydd. Canys y mae yn dyfod, canys y mae yn dyfod i farnu y ddaear, efe a farna y byd trwy gyfiawnder, a'r bobloedd a'i wirionedd. Fe ganon ni ddechrau y dôn fawr Maelor gan John Hughes. Dwi'n meddwl bod hi werth i ail ganu ddi. Mae'n dôn arbennig. Tune we sang at the beginning, composed by John Hughes, of course, brother of the former head of music BBC, Arwel Hughes, uncle of the famous conductor Owain Arwel Hughes. And the words, David Jones Treborth, brawd i'r enwog John Jones Talsarn. Roedd yn weinidog yng Nghaernarfon a ddaeth yn adnabyddus trwy Gymru gyfan fel un o'i phregethwyr effeithiol. The minister in Carnarvon and became known throughout Wales for being one of its most famous ministers and preachers. Ga i ofyn i'r côr i godi os gwelwch yn dda. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Oh, Ardderchog. Diolch yn fawr. Don't preempt the beat. I will slow down in time, not before. Meirionnydd, os gwelwch yn dda, 8 ar 20, 28. Ga i ddweud heno eto bod e'n hyfryd i weld ffrindiau a gwynebau cyfarwydd yn y gynulleidfa. Wonderful to see some friends here again tonight, familiar faces. Thank you for coming. Nice to see you. Hopefully I'll have a chance to speak to you individually at the end of the service. Wel, ma ni te, Dôn Meirionnydd, o eiddo William Lloyd. Y geiriau o eiddo Robert Jones, Llanllyfni, Sir Gaernarfon. Yn ôl y llyfr Emynau a'i Hawduron gan Thickens, mae'n dweud yn y llyfr hynny am Robert Jones, arferai ddilyn y moddion ymhlith Methodistiaid Calfinaidd ei ardal. Eithr argyhoeddwyd ef mai bedydd credinwyr a ddysgid yn y Testament Newydd, ac ail fedyddiwyd ef. Urddwyd ef yn ddiweddarach yn weinidog gyda'r bedyddwyr. He used to be with the Methodists, and he believed that it was the New Testament way of baptism through faith, and he was ordained as a minister by the Baptists at a later date. O cenwch fawl i'r arglwydd y ddaear fawr i gyd, ac am ei iechydwriaeth moliennwch ef ynghyd. Mynegwch ei ogoniant tra dyrchafedig yw. Mae'n ben goruwch y duwiau. Mae'n arglwydd dynol rhyw. Côr i godi, os gwelwch yn dda. Diolch o galon i chi. Dwi yn addo chi na i ddim ailadrodd pob emyn ddwywaith. Felly chi gofio y gymanfa o Bafiliwn yr Eisteddfod, oedd hwnna'n wahanol, oedd esgus gen i'r noson honno, oedd rhaid stretcho fe allan ar gyfer y teledu. Ond dyna ni, mae'n hyfryd i gael dyblu'r gân weithiau yn dwi. Wel nawr te, rhif 24, 24, y dôn Abbey. Gan i hon ar eich eistedd. Gael llongyfarch chi bod yna gennych chi ddewis arbennig yn y rhaglen yma. Ond dwi ddim yn synnu bod y dewis mor dda, oherwydd gyda cerddor penigamp fel Dr Rhydian Griffiths fel golygydd, na ni disgwyl dim byd arall. Rhydian yn gerddor penigamp, ac mae'r dewis yn y rhaglen yn wych. Emynau, mae yna balans da yma, emynau ysgafn, emynau trwm, a'r geiriau sydd wedi cael eu dodi ar gyfer yr emynau yn wych hefyd. Rhoi mi galon lân o dad i foli d'enw di. Calon yn teimlo'r rhin y gwaed y walltwyd drosof fi. Newch chi ofalu am y brawddegu. Will you please be careful of the sentencing? If there's no comma, please don't breathe. Let's take the meaning of the word through. Can I ask the ladies? No, I'll ask everybody to sing the first verse. Ladies, will you sing me the second verse, please? Gentlemen, will you sing me the third verse in unison? Will you all sing the last verse, and then will you hum through the hymn very quietly to a very, very quiet organ? You remain seated for this one, please. Drosom ni. Newch y mwyaf o'r passing notes yn fan'na os gwelwch yn dda, y C a'r B, ond heb ganu'n ormodol, ond dwi eisiau clywed, cymerwch eich amser dros nhw, don't rush, take your time, make the most of it, it's a wonderful part you've got there. Okay, once again please, just the chord, rhoi mi galon lân, ac... Rhoi mi galon lân, o dad, sing the first and last verse again. It's a wonderful tune, this. Absolutely gorgeous. Just the chord, please. First and last verse. Rho i mi galon, then hum afterwards. Ac. Rho i mi galon, o Dad, Thank you very much. Arbennig, diolch o galon i chi. Wel, dyma ni'n troi nawr emyn hollol eglwysig i natur. Rhif y ddeunawfed, number 18. The tune by Percy Buck. And those of us who are organists will know of Percy Buck's contribution towards the organ. He's written pieces upon pieces, and they're all of an exceptionally high standard. Y geiriau gan Williams Pantycelyn. Nes i sôn pnawn yma ynglyn â llawlyfr Moliant Newydd, efo gan Williams Pantycelyn 152 o emynau yn y llawlyfr Moliant Newydd y Bedyddwyr. There's 152 hymns in the Welsh Baptist Hymn Book. And I also said that what is evident from all of Pantycelyn's hymns is the undying love affair between him and his Saviour, the Lord Jesus Christ. It is evident in every hymn that he has written. Clodforwch frenin nefoedd fri, fe'n arglwydd yr arglwyddi sy, creawdwr bywyd pawb a'i bod, fe sydd, fe fydd, fe oedd erioed. Creawdwr y fferfafen fawr sy'n hongian uwch y ddaear lawr, yr haul, y lloer, y sêr, y sy'n gwibio'n entrych, nefoedd. Y côr yn godi, os gwelwch yn dda. 72, the psalm, which I hasten to add you sang exceptionally well this afternoon. May remain seated to sing this one if you so wish. Os gwelwch yn dda, number 15. Emyn dôn buddugol yn y gystadleuaeth yn yr Eisteddfod Genedlaethol. You will recall that the National Eisteddfod every year holds a competition for somebody to compose a hymn tune to a set hymn. And this is one of the better ones that's been successful in recent years. Eiddo darglwydd yr holl ddaear a'i phreswylwyr hi i gyd, tra bomninnau'n oruchwylwyr ar y trysor hwn o fyd, dyro'r sobrwydd a'n cynhwysa at y gwaith. Newch chi gyd godi llofft a llawr os gwelwch yn dda i ganu hon. Diolch, mae'r seddau'n mynd yn galed ar ôl sbel yma. Awn i'n taith. Ac! Awn i'n taith o'i Canu'n arbennig o dda. Chi dechrau blino? Na. Wel, sicr dwi ddim yn blino, mae mwy o waith i fi wneud. Wel nawr te, y dôn fach a Plysor. Ac yna, mae yna ddwy gyda ni nawr, gyda fe gawn ni saib, a chi'n canu'n arbennig o dda. Roeddwn i'n sôn prynhawn yma, a dwi'n siŵr na chi faddau i fi am wneud yr un fath heno. Os ych chi'n rhydd nos Fercher nesaf, dowch da chi draw i gapel Penuel Cwmafon, lle fydd na gymanfa ganu a lle ar dân a Dr Terry James yn arwen. Fe fy'n arwen gyda ni Sul y Pasg, a fe gawson ni gymanfa arbennig o dan ei arweiniad e. Fe fydd y gymanfa'n cael ei ddarlledu ar gyfer Cynulliad y Cysegr. Ond da chi, fydde'n da i'ch gweld chi os ych chi'n rhydd nos Fercher nesaf, Penuel Cwmafon am 7 o'r gloch. Felly dewch draw, a fi'n siŵr fydd Dr Terry yn falch i'ch croesawu chi. Wel nawr te, y dôn a Plysor. Pennill un oedd o Ann Griffiths Dolwar Fach. Ann Griffiths, what a tremendous contribution this young lady made also. What a shame that she died so young. Isn't it always the case? Ann Griffiths, Morfydd Glyn Owen, composer. Makes you wonder what these people would have accomplished had they been allowed to live. A geiriau yma, wna fi fel pren planedig o fy Nuw, yn hir ar lan afonydd dyfroedd byw. Yn gwreiddio ar led a'i ddail heb wywo mwy, yn ffrwytho dan gawodydd dwyfol glwy. Chi ganu hon ar eich eistedd os gwelwch yn dda. Sopranos ac altos, ych chi'n canu'n arbennig iawn. Newch chi ganu'r ail bennill. Will you sing me the second verse, please? You're singing very beautifully. please. Hefyd. Wel, beth am droi am ffefryn, ie? Cyn y toriad. 17, number 17. Ga i ailadrodd, ga i faddau chi oedd hynny pnawn yma, gofyn am faddeuant i fi ailadrodd beth wedes i ynglyn â'r dôn yma. Ieuan Gwyllt. Efelychiad sydd ganddo fan hyn, y diweddar John Roberts o Gapel Seion ger Aberteifi. Un a gafodd ei effeithio'n fawr gan diwygiad y Sankey a Moody. John Roberts was greatly influenced by the Sankey and Moody revival. Ac fe fu ati am beth amser yn cyfieithu emynau Ira Sankey y Gymraeg. He translated a lot of the hymns that Ira Sankey wrote into the Welsh language. He was a teacher in London and then in Aberystwyth. Paid am gadael dirion Iesu, gwrando lais fy nghri, pan ar eraill rwyt yn gwenu, paid am gadael i. Newch chi gyd godi os gwelwch yn dda, llofft a llaw, chi'n gyd yn gwybod hon. There are, mae llawer o emynau hyfryd yn y detholiad eleni eto. There are some wonderful hymns again in the detholiad this year, and as was emphasised this afternoon in the service, it's important that we look at the words that we are singing. And if you remember this afternoon, those of you that were there, there was a hymn that was considered to be fairly local. And I remembered Alan Davies, and some of you will hear, I'm sure, conducting a Gymanfa here some years ago. And the wonderful words that have been written here with Howell Griffiths, the son of the Reverend Wyn Griffiths, isn't it? Ti creo'r nef a daear a tir y môr ynghyd, ti llunio'r coed a blodau a chreaduriad myd. I'n gwnaethost ar dy ddelo di, am hyn fe ganwn fawl yn llu. Words that speak of the wondrous fact that God, the great creator, isn't it, was mindful of insignificant people like us, isn't it? And he goes on in this hymn, "Fe ceraist o'r dechreuad, ti wyt ti ni yn tad, yn brawf i'r rhoddaist i ni, yn frawd yr Iesu mad. Molwn dy enw dirion Dduw, am un y ddaeth o'i fedd yn fyw." So the fact that we have to sing about this evening a living Saviour, isn't it? One who has conquered. We heard Mr. Jones speak of the hymn "Cododd Crist", that our God is a living God, that we have to praise and to thank this evening. Fe ddaethost yn ddiddanydd yr haul a'r drws yn rho. Tyrd eto atom ninnau, dy eglwys sydd ar fo. Yna canmolwn tra fo'n byw, ddyfodiad sicr teyrnas Duw. Sicr teyrnas Duw. That here we have the surety, isn't it, of eternal life, that we have this inheritance that we can pin our security on, if you like. We can pin our faith on. There is nothing surer. The trials and the tribulations of this life and all the concerns that perhaps are on our minds at this very moment are nothing in comparison to the love that God has shown to us through giving his Son, isn't it? And this is our joy this evening, that we can sing like this, that we can praise his name for all that he is and all that he ever will be to the believer. I am no musician, but I was listening to a story not so very long ago, and a conductor was asked what, conductor of an orchestra, was asked what instrument he found difficult to play. And his answer was rather strange, perhaps. He said, after thinking for a moment, "I think it would be the second fiddle. I can get plenty of first violinists," he said. "But to find one who can play second fiddle with enthusiasm, that's the problem. And if we have no second fiddle," he says, "we have no harmony." And I find that a very comforting thought myself. We are not all called to be leaders in life. Where would we be without those who supply the harmony in the background? We all have our part to play, great or small, and each one of us is important, and each one of us is needed. I say this every time I'm asked to be llywydd. I don't know how you're managing without me this year up on the gallery, but you seem to be coping quite well. But the important thing for us to remember this evening is that we are praising a God that has accomplished our salvation, isn't it? The hymn that springs to mind that's not in the detholiad is "Newyddion braf ddaeth i'n bro, huddiant gael ei dwyn ar go. Mae'r Iesu wedi cario'r dydd, caiff carcharorion fel ni yn fynd yn rhydd." And we have before us this evening these hymns that we are able to praise God through. And people have been blessed to write these hymns. People have used their ability to write the music, and more importantly, they have used their relationship to God to write the words. And it's therefore a privilege for us, I feel, to be able to praise God in this way. All of us have joined together from various churches. It's wonderful to be together in this way, isn't it? Yn hyfryd i weld cymaint wedi dod. Fe rydym ni croesawu chi gyd i'r cyfarfod yma. Cyfarfod. It's not a concert. It's a service of thanksgiving and praise to God. So if I can just give the announcements to save interrupting Mr. Williams later for this week. The chorist Cwrdd Gweddi, there'll be a prayer meeting on Tuesday at 7 o'clock. And next Sunday, the visiting minister will be Mr. Jeff Bowing, and there will be Sunday school. Nazareth, prayer meeting Tuesday, 6 o'clock, and Mr. Jeff Davis next Sunday, and the Sunday school at the usual time. And Hermon Cilffriw, last but not least, prayer meeting on Monday at 7 o'clock. Mr. Peter George next Sunday will be officiating, and Sunday school at 2:15 in the afternoon. We'll wait on you now for your offerings. Arglwydd bendithion a rhoddion a rhoddo, a defnyddio hwynt yn waith yr efengyl trwy'n Harglwydd Iesu Grist a'n gwaredw. Amen. I don't know who's given me the announcements, but there's a correction to make. In Nazareth Tonna on Tuesday evening will be the anniversary services, and the Reverend Neville Rees will be preaching. And there's a warm welcome to all to attend. And I understand that the forest hold their Cwrdd back for that evening. And another error I think I've made is that I have failed to thank the conductor here. Diolch yn fawr iawn i chi, Mr. Williams. I'm falling short this evening, so they won't have to ask me again for the next 10 years. Diolch yn fawr iawn. All right, gwaith yn ystod y dydd. Wel, diolch yn fawr. OK. Wel, gadewch i ni symud yn ymlaen. A troed y dôn Llanllyfni, os gwelwch yn dda, 25. I mentioned in the opening hymn that David Jones, the author of the hymn Mae Duw yn Llond Pob Lle, was the brother of the famous John Jones Talsarn. This hymn that we are going to sing now, number 25, sees the tune composed by John Jones Talsarn and arranged by David Jenkins, who composed perhaps the most popular tune that you will be familiar with, the tune Builth, Rhagluniaeth Fawr y Nef. Dyma ni'n edrych eto. Williams Pantycelyn, mae chi anhygoel. Mae'n rhaglen fach yn dyfe gymaint o emynau gan yr anfarwol Beirganiedig. Rwy'n ofni nerth yn ddim pan elw i rym y don. Mae terfysg yma cyn ei ddod a syndod dan fy mron. Mae ofnau o bob rhyw oll fel y diliw ynghyd, yn bygwth yng nghain hori lawr, pan ddel ei hawr rhyw bryd. Y cor i godi, swydwch yma. There's a D natural there. Can I have a C, please? D, da, dee, da, dum, pum, pum. Dee, dee, ta, tam. Okay, that's very important that comes out there. First verse again, please. Rwy'n ofni. Ac. Rwy'n ofni nerth yn ddim, pan elw i rym y don. Mae terfysg yma cyn ei ddod a syndod dan fy mron. Mae ofnau o bob un, o fel y diliw yn bygwth yng nghodi lawr, pan ddel ei hawr rhyw bryd. A minnau sydd am ffoi, nai yntau droi yn ôl. Yn methu credu, sain i'r lan, fy yn fan y fod. Ac efo rwy'n holi, yn symud ymlaen. Imi yw'r gwrando ei milwr, a chwedd o ddŵr afon. Rwy'n amser rhannu red, gorffwys o fod yn gyd. Mae gyfnewid o ydyw di, ond Duw sydd un o hyd. A'r ffyddlon ef sydd yma grefan. Diwedd a dod mewn bywyd mân, o'r tonnau iach i'r lon. Cyfiawnder farwol lwy, time for us to remember the many people that are absent this year. Many we know who are faithful in all our chapels in the district. Been faithful over the years, but are now unwell at home. And we do pray sincerely for them. Mae'r amser wedi dod i cofio'r rhai oedd wedi bod yn ffyddlon ar hyd y blynyddoedd yn eglwysi Nazareth Tonna, Sion Forest a Hermon Cilffriw. Ond erbyn heddi sydd wedi mynd at ei gwobr. Heb enwi neb, yr ydym ni gyd yn gwybod pwy ydynt. Mae enwi yn croesi yn meddwl ar hyn o bryd. Maent wedi cadael bwlch yn ein cymanfa ac hefyd yn y capeli lle roeddynt yn addoli. Rydym yn cydymdeimlo i'r teuluoedd sydd wedi colli rai annwyl. Those that have lost loved ones in past days, we do sympathise most sincerely with you. And where else do we receive strength but in the house of the Lord? We remember such fondly ac yn diolch i Dduw am pob coffadwriaeth amdanynt. Er cof amdanynt, canwn yr emyn 31. 31. Hwn ydyw'r dydd y cododd Crist, gan dryllio byrth y bedd. O cyfod f'enaid na fydd trist i edrych ar ei wedd. Newch chi gyd godi, Susan. Trowch y dôn 26, 26. The tune Kilmorey. Gair wrthoch chi bod fi'n meddwl, dwi'n yn hollol siŵr, dwi'n meddwl mai Mrs Mary Owen Cwmafon a gyfansoddodd y dôn yma. A mae llai ddim yn bod yn 100% ar hynny. Y dôn, wrth gwrs, o eiddo J. Ambrose Lloyd y Wyddgrug, John Ambrose Lloyd y Wyddgrug. Caed modd i faddau beiau, a lle i guddio pen yng nglwyfau dynion Iesu, bu'n gwaedu ar y pren. Anfeidrol oedd ei gariad, anrheithol oedd ei gur, wrth farw dros bechadur, o dan yr hoelion dir. Gan hon ar eich eistedd? Diolch o galon i chi. Alla i ddim yn gadael yn noson i fynd heibio heb bod ni'n neud yr anthem unwaith eto. Yn well fwy ddim yn gwneud hynny, yndyw e? Y col i godi, os gwelwch yn dda. Glory, glory. Fe ddylen ni wrth gwrs fod wedi gweud cyn canu honna fod y geiriau yn eiddo i Aris Rogers, sef golygydd llaw lyfr Moliant y Bedyddwyr. Aris Rogers, the editor of the Welsh Baptist Hymn Book, wrote the words. And the tune, I'm sure Siarguno needs no introduction whatsoever. Well known as the French 19th century composer for opera. I'm sure that Faust, with its famous jewel song in the middle of it, is perhaps the most famous of them all. Diolch yn fawr. Wel nawr te, un fach, ac yna ni'n tynnu at y terfyn gan bwyll. 14, os gwelwch yn dda. Number 14. Mae ni eto ar ran farwol Pantycelyn. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad gerllaw. I take a point basis from the rehearsal that is a little bit high for you to sing in unison. So I'll spare you that agony for this evening. Pawb i gael eu pennill cyntaf, sgwelwch yn dda? Sopranos yr altos yr ail bennill. Third verse, 4 parts and accompanied. So listen very carefully to the chord on the preceding verse. The last chord of the preceding verse to give you your chord. Okay? And everybody sing the last 2 verses and hum them very quietly at the end. So sopranos and altos, second verse, third verse, 4 parts and accompanied. You may remain seated for this one. Diolch yn fawr i chi. Wel, i ni yn tynnu at yr emyn cyn yr emyn olaf nawr. A newch chi droi at y dôn Coedmor, os gwelwch yn dda, number 29. Y geiriau oedd o parchedig i Cefni Jones, gweinidog disglair gyda Bedyddwyr yng Nghymru. A'r dôn oedd o Richard L. Jones, Horeb Sgiwen. Pan oedd Iesu dan yr hoelion, yn ymderoedd chwerw loes, torrwyd beddrod i obeithion ei rai annwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos ei trallod, aeth yn ddydd. Will you sing the first four lines of each verse for me very quietly, and then I want a big explosion, please, on Cododd Iesu. Newch chi godi llofft a llawr gyda ni, os gwelwch yn dda ar hon. Yes,